Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So video kali ini aku membuat tentang Squishy Collection 2019. Dan sekarang tanggal 1. Sekarang tanggal 1, selamat tahun baru. Dan aku mau kasih tahu kalau lagi 5 hari itu adalah ulang tahun aku tanggal 6 Januari. Jadi yang kalau kalian mau kasih aku ada, kalian bisa lihat di description box alamat aku. Kalau enggak kalian bisa ucapin selamat di komen aja. Kalau ada yang kasih aku hadiah dari YouTube, aku bakal buat giveaway Squishy. So yeah, let's get started. Untuk pertama aku punya ratu emoji. No slow. Enggak slow and soft. So ya, next. Itu kedua ada mango. Malah bakal squishy-ku dikit ya, karena aku emang punya dikit gitu squishy-nya, nggak banyak, cuman 10. Yang ketiga ada ini. Keempat ada laba-laba. Ini super hard. Sini semua anak-anakku. Hard banget. Jadi sekarang Dan ketemu sama aku punya ini. Ini yang keempat ya. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, maksudnya yang kelima. oh, satu manajemen. Ini yang keenam. Super Jumbo Cake Love Panda. Jadi ini namanya, sorry banget kalau like-nya itu ribet. Belum ini. Yang ketujuh ada pasta gigi by Sangki Elan. Dan yang kedelapan ada Jumbo Cakes Panda Strawberry. Nggak terlalu jumbo sih, nggak sekepala juga, tapi namanya jumbo. Walaupun bukan jumbo. Circle like itu ribut banget. Dan ke-9 ada My Toyland Squishy. Dan maaf banget kalau kalian tuh nggak suka dengan suara plastiknya atau packagingnya. Harganya segini, jadi kalau kalian nggak ikutan, apa harus diterangin? Jadi aku nggak mau keras, karena aku mau giveaway. Sekali main tabung. Just lihat ya guys, so slow banget. Dan yang ke-10 ada Olaf Super Dew and Soft. Dan ini packagingnya. Dan ini packagingnya bagus banget, masih halus banget. Masih halus banget. Tuh aku dulu tuh nggak ngerti cara bukanya. Nah, aku tuh pas itu hampir tak gunting ini ya guys. Ternyata baru dikasih tahu ada ininya gitu. Ini untuk tempat bukanya. Jadi aku halo. Dan terakhir ini jumbo, tapi nggak terlalu jumbo bagi aku. Tapi namanya aja, yaitu Jumbo Burger. Nggak jumbo sih, nggak terlalu jumbo. Super slow. Ini juga aku bakal ngadain giveaway. Tapi aku cuma pelan-pelan aja squishnya. Tapi aku nggak tahu sih ngadain giveaway itu kapan. Pasal server aku tuh lebih dari 300 atau 200. Kalau 100 tuh nggak bisa ya guys.
Jadi squish yang mau aku give ini cuma 3 aja. So thank you for watching. Go to like, comment, share, and subscribe juga ya. Dan kalau kalian mau ucapin selamat tanggal 6 Januari, kalian bisa komen di bawah. Dan kalau kalian pengen kasih aku hadiah, kalian bisa lihat di deskripsi box. Bye guys.